Ha setu ni asambles evit an astenn gant Erwan Konk. Neuze Erwan, penaos eo bet an abadenn evidout? Mat-tre, me zo bet laouen kenañ da vezañ ganeoc'h aze evit evit ar prantad komz tabutal. Ya. Ba trugarez deoc'h da vezañ degemeret ac'hanon evit komz eus ar mell-droad. Hag se zo ur penaos un dra pouezus-kenañ evidon, neuze e oan laouen da vezañ ganeoc'h. Mais te zo en da jeu spontus. A vicher. Mais ya, mais gwir. Ba klask a ran mont bon goude n'on ket boaz da vont war ar plateau, mais bet 'm eus bet tro da da respont da evit an télé tout se neuze. Ya, ya. Klask a ran ober ar gwellañ posupl. N'eo ket ken langue de bois evit ar c'hoarierien foot avec gwelet bremañ. Ya, setu. Daoust hag petra, petra a stress ac'hanout? Petra stress ac'hanon? Oh, me zo streset memestra pa 'z an da c'hoari mell-droad. Hein, Ya, memestra. Mais ret eo bezañ kreñvoc'h eget ar stress, goût a rez ivez. Hein. Alioù da reiñ dezhi matre, n'ouzon ket. Oh, ret ober penaos un tamm yoga a-raok. Ah, mat, ok, va klask a rin. Bon, memes ur goulenn memes tra. O vezañ niverendek, hein, niverendek skipailh Bro-Frañs, evel un tammig Zizou, hein, Michel, Michel Platini ha tout. Ha tro peus bet da gejañ gant tud, tud evel-se, just a-walc'h, c'hoarierien foot a vicher. Ya, nebeut, nebeut 'm eus gwelet dija. Ba, Zidane 'm eus ket bet tro c'hoazh da welet anezhañ. Michañs un devezh bennak e teuin a-benn da, da gomz gantañ peogwir se zo ur c'hoarier hag a blij kalz din. Mais ya, bet 'm eus bet tro ba, da skouer Ribéry hag a oa e Brest, 'm eus bet tro da, da gomz un tamm gantañ. Ha komprenet, eñ eus komprenet ac'hanout? Ya, bon, klasket on eus kevedet gwall, gwall bell barzh an tabutoù, hein, mais, mais c'est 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 ur paotr meus ra gentil kenañ. Ah bah ya, mechañs, ya. Non, un dal, ba, 'm eus bet tro da, da gejañ gant tud pas d'ar c'hoarioù olimpek aze, gant da skouer Laura Flessel, 'moa gwelet e Londrez, pas d'ar c'hoarioù olimpek. Bon. Dreist eo gwelet Hiziv, ministrez ar sport memes tra, n'eo ket eus forzh piv. Hag a zo deuet da welet ac'hanoc'h goude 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 Setu, Kib ar Bed. Ya, goude Kib ar Bed, he deus penaos digemeret ac'hanomp e Paris evit diskouez dezhi ba, ar c'hip aze on a, on a gounezet dezhañ. Ha pelec'h emañ ar c'hip justement puis c'hwi zo kapiten ar skipailh er gêr emañ? Nann, siwazh, 'm eus ket ar c'hip er gêr, met 'm eus ar vedalenn er gêr. Met ar c'hip a zo chomet gant penaos manager ar skipailh aze 'neus dalc'het ar c'hip. Emichañs e vo lakaet ar c'hip da dreiñ un tamm e pep lec'h evit ma vije diskouezet e-barzh ar c'hleuboù. Neuze, gwelet vo, mais emichañs vo graet an dra. Ah ya, bro vije bet diskouez anezhi war war Bah, plateau Bali Breizh. Plateau Bali Breizh. Met ar chupenn aze a zo a zo ret. Se Ya, setu ya ben ar chupenn wenn. Ar Fede a lar deomp dougen anezhi evit ba, diskouez son memes tra un doare ofisiel eus an traoù quoi. Ya. Ur skoazellet. Setu skoazellet gant embregerezhioù hag diskouez ba, bez tud a-dreñv oc'h ober war-dro ar, penaos ar Fede o lakaat an traoù Ya, setu. Setu. Matre. Goulennet hon eus diganit aozañ un taol from pe un taol imor. Petra teus dibabet? Ba, un taol imor enep an SNCF. Ah, sell 'ta. Bon, me zo boaz da, da gemer an tren evit beajiñ. Ya. Met n'eo ket aes atav pa 'z on en ur gador-ru peogwir bez zo nebeut a blasoù barzh an trenioù. Ur plas pe, pe, pe daou a-wechoù, met alies eo ur plas Ya. hepken. Neuze, ba, pa 'z eo kemeret dija, n'eus ket, n'eus ket kalz a, a ziskoulmoù. Se n'eo ket aes atav hag ouzhpenn-se, bon, an trenioù n'int ket gwall vras evit degemer kadourioù. Neuze emichañs e vo graet traoù evit mont war-raok. Aze, bon, graet o deus labourioù war an LGV evit Setu. mont buanoc'h. Emichañs e vo bremañ braset ivez en, penaos an dachenn evit an dud ampechet barzh an trenioù. Labour a chom dezho neuze. Setu, ya. E serait ben TER marteze pe n'eo An ket? TER zo aesoc'h, ya, setu, ben, an TER breizhat dreist-holl. N'eo ket ar memes hini e pep lec'h, met hini Breizh a zo graet mat. Hag ba gwelloc'h eget an TGV. Gwelloc'h eo an TER evit an TGV, met n'eus ket mui. Ya, gwir Yann Hervé, setu teul imor Yann Hervé. Setu teul imor Yann Hervé. Aesoc'h mont da Bariz, met n'eo ket ken aes-se dont da Roazhon. Voilà. Deus penn all Breizh. Petra c'hoarvez ar sizhun a zeu war ar plateau-mañ? Dont a ra Morgane Linciferco. N'eo ket gwir. Yo. Yo. Deus petra vo kaoz ganti? Yezhoù bihan pe minorelaet, pe minorel, depend a ra deus ar gerioù neus c'hoant da implij, eo da welet an dud a ra gant yezhoù all en o bro, skareg, kembraeg. Ya, eo da vakañsiñ, quoi. N'eo ket Labour. Labour. Ah, tabut vo. Ah. Tabut vo. Mat, ba, deomp d'ar gêr neuze, vraiment. Allez. Ya. Hein? Oh ya. A Allez. chañs vat da Erwan evit bezañ kampion Bro-C'hall. Kampion Hag e vo, hag e Skipailh vo, nevez. evel-just. Allez. Ya. Trugarez. Matre. E ben, kenavo da. Kenavo. Allez, deomp dezhi. Ha kenavo. Ar meug o kase ganit d'ar gêr. Hop là.